Welcome to Correcciones y Conexiones, a video podcast dedicated to empowering Latinos by helping them better understand the opportunities that surround them. In each podcast, we aim to address the disparity in opportunities which many Latinos face on a day-to-day basis and provide them with guidance to assist in progressing as a community. I am your host, Victor Brown, a 17-year-old Latino American high school student who hopes to give back to our community so we can advance together. Bienvenidos a Correcciones y Conexiones, un podcast dedicado a ayudar a que los latinos comprendan y tomen ventaja de las oportunidades que los rodean. En cada podcast hablaremos acerca de las desventajas a las cuales se enfrentan los latinos diariamente y daremos guías para ayudar a la comunidad a progresar. Yo soy su anfitrión, Victor Brown, un estudiante latinoamericano de preparatoria que espera ayudar a nuestra comunidad para que todos avancemos juntos. Topic 2. The Latino myth that voting doesn't matter. Tópica 2. El mito latino que votar no importa. In our second episode, we will be discussing the myth prevalent amongst Latinos that voting doesn't matter. We will then provide useful information to prove the power of the Latino community in elections, as well as valuable resources to help with the voter registration process. En nuestro segundo episodio vamos a discutir el mito común entre latinos que votar no importa. También daremos información útil para comprobar el poder de la comunidad. In 2018, the Hispanic population was almost 60 million, approximately 18% of the United States population. Of the total Hispanic population, 26% reside in California, 19% live in Texas, and 9% live in Florida. This means that 39% of the California and Texas population and 22% of the Florida population is made up of these Hispanics, according to Pew Research. While not all of these Hispanics are eligible to vote, the ones that can vote could be a deciding factor in both local and presidential elections. From 2010 to 2019, Latinos made up more than half of all U.S. population growth, causing them to be the country's second largest racial group, only behind white non-Hispanics. This population growth can be seen most heavily in the South, with a 26% or 4.7 million increase, and second most obviously in the West, with a 14% or 3 million increase. Another voting-related aspect of the rapidly growing Latino population is that while Latinos are the youngest racial or ethnic group in the United States, they had the highest increase in median age from 2010 to 2019, up from 27 to 30. All of these facts are according to the Pew Research Center. En 2018, la población hispana en los Estados Unidos de América era de casi 60 millones, aproximadamente 18% de la población de los Estados Unidos. De esta población, 26% vive en California, 19% en Texas y 9% en Florida. Esto significa que 39% de la población de California y 22% de la población de Texas es hispana. Aunque no todos los hispanos pueden votar, los que sí pueden votar pueden ser muy importantes para las elecciones locales y presidenciales. De 2010 a 2019, latinos eran más de la mitad del crecimiento de la población de los Estados Unidos, llegando a ser el segundo grupo más grande de los Estados Unidos. Este crecimiento de población es más aparente en el sur, con un crecimiento de 26% o 4.7 millones, y segundamente más obvio en el oeste, con un crecimiento de 14% o 3 millones. Otro aspecto relacionado a votar es que aunque los latinos son el grupo más joven, tienen el más grande crecimiento de la edad mediana de 2010 a 2019, de 27 a 30, Todas estas estadísticas es según el Centro de Investigación Pew. There are several reasons why voting is so important. Firstly, it allows you to have representation in the United States no matter your political power,
because it helps ensure that the politicians in office represent a majority of people. This can especially be crucial when voting against someone that you feel does not prioritize certain policies or parts of life. Your vote is one step closer to ensuring that you play your part in the democracy of the United States, and at the end of the day, it is an incredibly important privilege that citizens are granted. Each vote not only affects domestic policy, but it is extremely important to building better relations with countries all around the world. For many people, voting is the full extent of someone's political power, but it is the first step in envisioning a change that one wants to see both at the local and federal level. Hay muchas razones por lo cual votar es tan importante. Primero, te da representación en los Estados Unidos porque ayuda a asegurar que los políticos que se eligen representan a la mayoría de ciudadanos. Esto también puede ser muy importante cuando estás votando en contra de alguien que tú sientes no prioriza algunas políticas o partes de tu vida. Tu voto es un paso en el camino para asegurar que participes en la democracia de los Estados Unidos y al fin del día es un privilegio muy importante que los ciudadanos tienen. Cada voto no solo afecta la política doméstica, sino también es muy importante para crear mejores relaciones con países en todo el mundo. Para muchas personas, votar es su único poder político y el primer paso en envisionar un cambio que alguien quiere ver a nivel local y federal. In the 2016 presidential election, Hispanics were 9.2% of the vote, despite making up almost 18% of the United States population and 12% of all eligible voters. Hispanic participation in elections varies, but it often fails to reach the percentage of eligible voters. According to Mobilization, Participation, and Democracy in America by Stephen Rosenstone and John Hansen, some barriers to voting are lack of transportation, discrimination, not enough voting booths, and inconvenient placements. These, coupled with the belief that a singular vote doesn't make a difference in the grand scheme of things, has led to the low participation rates seen in the presidential and local elections. According to the Pew Research Center, in the past 5 presidential elections, 2000 and 2016, Latinos were 5.4%, 6.0%, 7.4%, 8.4%, and 9.2% of the vote, with an average increase of 0.95% per presidential election. Among Latinos, millennials are almost twice the percent of eligible voters compared to Gen X, 44% and 26% respectively, and they are exactly twice the percent of baby boomers, 44% and 22% respectively, meaning that many younger Latinos are much more likely to vote than older ones. En la elección presidencial, los hispanos solo eran 9% del voto, aunque ellos eran casi 18% de la población de los Estados Unidos y 12% de los votantes elegibles. La participación hispana en las elecciones varía, pero casi siempre menor a su potencial. Según el libro Mobilization, Participation, and Democracy in America de Stephen Rosenstone y John Hansen, algunos impedimentos para votar son falta de transportación, discriminación, falta de cabinas de votación y ubicaciones inconvenientes. Estos, combinado con la creencia de que un voto no hace una diferencia, ha contribuido a una falta de participación en elecciones presidenciales y locales. Según el Centro de Investigación Pew, en las últimas 5 elecciones presidenciales, 2000 a 2016, los latinos fueron 5.4%, 6%, 7.4%, 8.4% y 9.2% del voto, con un promedio de un crecimiento de 0.95% cada elección presidencial. Entre latinos, la generación del milenio tiene casi doble el porcentaje de votantes comparado a la generación X, 44% contra 26%, y son exactamente doble el porcentaje de votantes comparado a la generación nacida durante el baby boom,
44% comparado a 22%, significando que los latinos más jóvenes son mucho más probables a votar que los más viejos. Despite a low Latino participation in recent years, there are several places where the Latino population is a massive percentage. The 5 states with the highest percentage of Latino voters are New Mexico with 43%, California and Texas with 30%, Arizona with 24%, and Florida with 20%. Looking at it from a population perspective, 2/3 of all eligible Latino voters live in just 5 states. California leads these 5 states with 7.9 million, Texas comes in second with 5.6 million, and Florida, New York, and Arizona follow with 3.1 million, 2.0 million, and 1.2 million respectively. The Latino vote has become increasingly influential in recent years, primarily in once guaranteed Republican states. A key example of this is Texas's shift in the way it has voted since 2000. One key aspect about these new Latinos that are registering to vote is that they tend to vote for Democrats, and it has shown in voter trends of the past 5 elections. In 2000, 38% of the votes in Texas were Democratic, but in 2016, it went up a staggering 5.2%, so that 43.2% of the Texas votes were Democratic, according to the website 270towin.com. This means that the Democratic vote increased to 1.3% on average after each election, and the high Latino vote is a key factor in Texas's gradual shift to a more democratic state. All of this according to Pew Research Center. Aunque los latinos no han participado tanto en los años recientes, hay muchos lugares donde la población latina es un porcentaje enorme de los votantes. Los 5 estados con el más grande porcentaje de votantes latinos son Nuevo México con 43%, California y Texas con 30%, Arizona con 24% y Florida con 20%. En resumen, 2/3 partes de los votantes latinos viven en solo 5 estados. California tiene la más grande población de latinos con 7.9 millones. Texas está en segundo con 5.6 millones y Florida, Nueva York y Arizona siguen con 3.1 millones, 2 millones y 1.2 millones respectivamente. El voto latino se ha convertido en algo más influencial en los años más recientes, primariamente en algunos estados donde antes la mayoría era del Partido Republicano. Un ejemplo de esto es el cambio de Texas en la manera que los votos se han acumulado desde 2000. Un aspecto muy importante es que la mayoría de los latinos están votando por el Partido Demócratas y es posible ver en estos últimos 5 elecciones. En 2000, 38% de los votos en Texas eran para demócratas, es que en 2016 se subió por 5.2%, entonces 43.2% de los votos en Texas eran para los demócratas según el sitio web 270towin.com. Esto significa que el voto hacia el Partido Demócrata creció un promedio de 1.3% cada elección y el voto alto de latinos es un aspecto crucial en el cambio de Texas a un estado más demócrata, todo según el Centro de Investigación Pew. According to the New York Times, Latinos consider healthcare, economic inequality, and immigration as their top issues. Per the website univision.com, in a recent poll taken by Latinos about the most important topic, 30% agreed that healthcare costs should be lowered. This comes during a pandemic that has caused millions to lose their jobs, and with it, health insurance, so it is no surprise that this is the most prevalent topic on most Latinos' minds. In my previous episode, you can examine the disproportionate effect COVID has had on the Latino community, which paints a better picture as to why healthcare costs are the number one concern. Similarly, with millions of people losing jobs, 20% of Latinos agree that improving wages and incomes is a critical issue, and 16% of them are in favor of creating more jobs to combat the economic inequality they face daily, especially in these difficult times. Finally, 17% of Latinos are in favor of protecting immigrant rights, and 11% are prioritizing stopping racism against immigrants and Latinos, which reflects their top issue of the immigration topic,
guiding their vote. Según el New York Times, latinos consideran el no tener acceso a cuidado ni seguro médico y la inmigración como sus prioridades. Según el sitio web univision.com, en una encuesta de latinos sobre los temas más importantes, 30% estaban de acuerdo que la cuesta de atención médica debe ser más barato. Esto viene durante una pandemia donde millones han perdido su trabajo y con su trabajo su seguro médico, por lo cual no es una sorpresa que sea un tema tan importante. En mi episodio anterior puedes examinar el efecto desproporcionado con los latinos, que ayuda a explicar por qué costos de atención médica son tan importantes. También, con tantos latinos perdiendo sus trabajos o haciendo labores esenciales, 20% de latinos están de acuerdo que aumentar salarios es un tema crítico y 16% están a favor de trabajar para combatir la desigualdad económica que les afecta cada día, especialmente durante este tiempo difícil. Finalmente, 17% de los latinos están a favor de proteger los derechos de los inmigrantes y 11% están priorizando para el racismo contra inmigrantes y latinos. A common misconception among Latinos about why voting doesn't matter is because they do not believe that a single vote will change the tide of an election. I'm going to provide a few examples where people won or lost an election by less than one vote. In the 2010 Massachusetts House of Representatives election in the 6th Worcester District, both candidates tied with 6,587 votes. This meant that a total of 13,174 votes were casted, and quite literally, one vote could have changed the outcome. One vote is equivalent to 0.0076% of the votes in the election, but had one person decided to vote instead of abstaining, it could have completely changed the election as opposed to having to hold a special election in order to determine the winner, according to the website Boston.com. In an even more crucial and recent election, in the 2017 Virginia House of Delegates vote in District 94, once again both parties tied with the same exact amount of votes. They each had 11,608 votes, which led to a total of 23,216 votes. One vote would have been 0.0043% of the total votes, but it could have decided the election. The reason this election is even more important is because the results of this election caused Republicans to get a 51-49 majority in the House of Representatives, allowing them to have more power. Had one person cast their vote for the Democratic candidate, he would have won the election and then caused a 50-50 split between Democrats and Republicans in the House of Representatives, according to Huffington Post. Each and every vote matters no matter what in what election. Una idea equivocada común entre latinos sobre por qué votar no importa es porque ellos no creen que un voto puede cambiar la elección. Yo voy a proveer unos ejemplos donde personas ganaron o perdieron por menos de un voto. En la elección de la Cámara de Representantes de Massachusetts en el 6º distrito de Worcester, en 2010, los dos candidatos empataron con 6,587 votos. Esto significó que había un total de 13,174 votos y literalmente un voto podía haber cambiado el resultado. Un voto es equivalente a 0.0076% de los votos en elección, y si una nueva persona había escogido votar, podía haber completamente cambiado el resultado de la elección en vez de tener otra elección especial para escoger el ganador, según el sitio web Boston.com. En una elección más crucial y reciente, en la Casa de Delegados de Virginia, para el Distrito 94, otra vez los dos candidatos tuvieron los mismos votos. Cada candidato tuvo 11,608 votos y un total de 23,216. Un voto sería 0.0043% del total y podría haber decidido la elección. La razón por la cual esta elección era muy importante
es que los resultados causaron que los republicanos ganaron una mayoría de 51 contra 49 en la Cámara de Representantes, que dio más poder a los republicanos. Si una persona más hubiera votado por el demócrata, él hubiera ganado la elección y habría dividido el poder entre demócratas y republicanos en la Cámara de Representantes, según el Huffington Post. Cada voto importa, pase lo que pasa en cada elección. Obviously, there's nothing anyone can do in an election if you are not registered to vote. While there are different laws per state, you can visit the website vote.org/voter registration deadlines / but due to COVID-19, there are changes in the rules on the website vote.org/COVID-19 /. If you visit vote.org, you can find multiple resources that help you register to vote, check your registration, and even include a countdown to election day. Obviamente, no puedes hacer nada en una elección si no estás registrado para votar. Aunque hay leyes diferentes para cada estado, puedes visitar el sitio web vote.org/voter registration deadlines / para checar lo normal. Cabe notar que con COVID hay muchos cambios a las reglas y puedes verlas en el sitio web vote.org/COVID-19 /. Si visitas vote.org, puedes encontrar muchos recursos que te ayudan a registrarte, checar tu registro y también incluyen una cuenta descendiente para el día de la elección. In this episode, we discuss the common Latino myth that voting doesn't matter. Using statistics about the size of the Latino population and its voting power, as well as anecdotes about times that elections came down to a singular vote, we prove that every single vote does matter. The resources we used were Pew Research Center, the novel Mobilization, Participation, and Democracy in America by Stephen Rosenstone and John Hanson, the website 270 to Win, the website univision.com, the New York Times, the Huffington Post, and vote.org. In our next episode, we will be discussing helpful tips for Latino car buyers. I'm Victor Brown, and this was episode 2 of Correcciones y Conexiones. En este episodio discutimos el mito común entre los latinos que votar no importa, usando estadísticas sobre el tamaño de la población latina y su poder de votar, así como las historias de elecciones que podrían haber cambiado con un voto. Por ende, sabemos que cada voto importa. Los recursos que usamos hoy eran el Centro de Investigación Pew, el libro Mobilization, Participation, and Democracy in America de Stephen Rosenstone y John Hanson, el sitio 270towin.com, el sitio web univision.com, the New York Times, the Huffington Post y el sitio web vote.org. En nuestro próximo episodio vamos a discutir algunos consejos para latinos comprando coches. Yo soy Víctor Brown y esto fue el episodio 2 de Correcciones y Conexiones.